Posachedwapa tikupatsirani nkhani zimene zachitika kapena kuti zawerengedwa lero pa Times zimene zikuchitika mdziko lino la Malawi. Pamenenso Secretary General wa chipani cha UTM Padakalipano ali ku polisi kumene wamangidwa pa mlandu umene ukhale upangidwa folo mwina lero lino. Kwa Padakalipano tamverani nkhani zimenezi komanso mumve kuti Mayi Patricia Kaliati Zili motani. Taonerani nkhani zimenezi. Ili bwino lomwe. Ndipo kunali mpungwepungwe kwa mphindi zochepa dzulo chakumadzulo pomwe mamembala ena a UTM anapita kukaona Kaliati. Kathy Maulidi anali kumeneko ndipo afotokoza zambiri. Anthu otsatira chipani cha UTM anakhamukira ku polisi ali ngati kukawaona Kaliati. Ambiri ananyamula zikwangwani za mauthenga opereka sapoti kwa Kaliati, ndipo ena zikwangwani zawo zidanyamula uthenga opita ku boma kuliuza boma kuti lisiye kumanga anthu pa zifukwa za ndale ndi kuyamba kusaka mafuta omwe akusowa mdziko muno. Anyutoni Kambala omwe ndi mkulu yang'anira ntchito za chipani cha UTM komanso mmodzi mwa omwe akufuna kukayimira nawo pa mpando wa mtsogoleri wa chipanichi anati akuganizira kuti kumangidwa kwa Kaliati kukukhudzidwa ndi zifukwa za ndale. It's very vague kuti anthu angonena kuti munthu amanga chifukwa cha ferone. Sizikuveka bwinobwino kuti nkhani yake ndi chani. Ifeyo pa nthawi ngati ino imene tikudziwa kuti ndale zikupita pa chiyindeinde mmene tikulowera ku chisankho chaka chamawa, tikuganiza kuti nkhani zimenezi ndi nkhani za ndale. Mtsogoleri wa People's Development Party akondwanira nkhumwa nawo anakaona Kaliati, ndipo izi ndi zomwe anayankhula atawaona. No, ali bwino is in high spirits. Sakudandaula china chilichonse. Tikukhulupirira kuti ma process akachitika atakutuluka kuti akuti koma akuti sana alembe statement na iyo. Akuluakulu ena pandale omwe anafika ku polisi ali ngati kukaona Kaliati ndi monga mtsogoleri wa chipani cha Ford Enoki Chihana, mkulu woyang'anira ntchito za amayi mchipani cha DPP Ameri Navita, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo chapakati Alfred Gangata, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Ford Timothy Ntambo, komanso mkulu woyang'anira ntchito zosiyanasiyana mchipani cha DPP Asami Suleiman. Nthambi ya United Nations Development Program UNDP apereka matablet 56 ndi makompyuta awiri a desktop ku National Statistic Office. Polankhula pamwambo mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa UNDP kuno ku Malawi Afenera Frost adati zipangizozi zithandizira poyang'anira za mmene nkhani zokhudzana ndi nkhani kwa amayi zikuyendera. Polankhula atalandira zipangizozi, mkulu wa NSO Shelton Kanyanda anayamikira ponena kuti zipangizozi zithandiza kusintha kagwiridwe ka ntchito komanso chitetezo pakusonkhanitsa mauthenga. Akanyanda afotokoza. Kutola data kwathu khanga tikukwekerako chifukwa choti kale tikamalemba pa mapepala kumatumizirana timayenera kuti 1 tigule stationary ija imadula kwambiri, 2 kuti munthu alembe malembedwe athu amakhala osiyanasiyana ndi zimabweretsa timati ma errors mu data muja, 3 ndio tikumayenera so kuti munthu achoke kumene kuna kwatoledwa data ija ibwere kandi pa district ka ipiteno kweneso ku headquarters ndi tikambeso kulowetsa data ija. Ziwe zimapangisa kuti nthawi imene chinthu ija chachitika ndi pamene tikupanga report izikhala ngati kutalika. Kwa panopa nthawi ija timakhano taibweza. Koma pa tsiku la lero ndi kuti data yafika kweneso kuzomba. Bungwe la Malawi Human Rights Commission lapeza kuti ndende zikupitirira kukumana ndi mavuto ochuluka. Izi kudza malo osungira oganiziridwa mlandu ku polisi za dziko lino. Bungweli laulula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe limapereka maripoti akafukufuku amene linachita m'maboma osiyanasiyana. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Mwazina bungweli lapeza kuti ndende komanso malo osungira oganiziridwa mlandu ku polisi mukupitirira kukhala kuchulukana kwa anthu, kusowa malo okwanira, kuchepa kwa ndalama komanso kusowa chakudya ndi chisamaliro cha ana omwe amayi awo amamangidwa
pa milandu yosiyanasiyana. Bungweli lapezanso kuti apolisi ena akupitirira kuchitira nkhanza anthu oganiziridwa milandu pa nthawi yomwe akusungidwa ku polisi. Apa bungweli latsindika zakufunika kuti ndondomeko zina zisinthe komanso kuti pakhale kuyikidwa ndalama zokwanira pofuna kuonetsetsa kuti mavutowa athetsedwa. Mmodzi wa makomishonala a bungweli a Boniface Massa atakuyembekezera kuti adindo atsatira ndondomeko zomwe bungweli lalangiza kuti zichitike. Zimene zikukhupha pamene tazikamba kwambiri kunikoti zathanizira zathu akupolisoni kuti athe kuonetsetsa kuti pamene tizapange kafukufuku amene mu chaka cha 2025 tikathiona kuti pali kusintha kokhazikika komanso kuti anzathu amene ali mundende akupatsidwa ufulu wawo komanso nkhanza zachepa komanso mmene anenera ogwira ntchito apatsidwe danga ndi zida zoyenera kuti agwire ntchito yawo moyenerera pasakhale zotsamwitsa zina zimene mwina zipangitsanso kuti ufulu wawo komanso ufulu wa anthu amene akagwira ntchito uphwanyidwe. Mkulu wa ndende mdziko muno Amasauka Wiscott wavomereza zomwe ripoti la bungweli lafotokoza. Koma zoti muziwendi onena zinthu zambiri zimene anena zija tinkhani yoti department ya prison yokha singathe kupeza mayamba mwachitsanzo tikhoza kukhala ndi akaidi 10,000 lero mawa kubwera ena lina 15,000 le ife tili kumapeto kwa zonse kumene azathu pakapangapanga zina ndi zinazo pofuna kupereka chitetezo kuti amalanthu akupetusa. Wothandizira mkulu ofalitsa nkhani za polisi mdziko muno a Felix Msomali ati nthambi ya polisi iwonetsetsa kuti ithane ndi mchitidwe wa polisi ena omwe amachitira nkhanza anthu oganizidwa mlandu. Ife tipitirizabe kuphunzitsa apolisi athu onse kumene ali kandi akumiza chake amene ali mtawuni kufunikira kusamalira kuteteza ufulu wa anthu amene tikuwaganizira kuti ndi amene apalamula milandu. Bungwe la MHRC lidachita kafukufuku uyu kuti mwazina aonekere mavuto omwe bungwe lidabweretsa poyera kudzera mu ripoti lake la chaka chatha. Unduna zaumoyo wati ndi okhutira ndi momwe ntchito yofuna kuti mzika iliyonse zitha kufikira ntchito zaumoyo mosavuta ikuyendera. Izi zanenedwa ndi nduna ya zaumoyo akhumbizika ndodo chiponda pomwe amayendera maboma aneno ndi tcholo. Iwo amayendera momwe ntchito yomanga zipatala zing'ono-zing'ono zakambale ndi lomola zikuyendera mabomawa. Tili ndi zambiri mu ripoti ili lomwe walemba Innocent Mphongolo. Ndi khumbokhumbo la utsogoleri wa dziko lino kuti nzika mtunda opyola makilomita asanu pofuna kulandira thandizo la chipatala. Izi chifukwa chake panakhazikitsidwa ndondomeko yomanga zipatala zing'ono-zing'ono ku madera a dziko lino komwe ndi kovuta kufikako. Pa chiwerengerochi malingana ndi nduna ya zaumoyo akhumbize kandodo chiponda zipatala zokwana 200 zinayambidwa kale zomwe mwa izo 25 zikumangidwa ndi thandizo la ndalama lochokera ku Global Fund pomwe zinazo zikumangidwa ndi ndalama za boma la Malawi ndi mabungwe ena okhutsidwa. Koma ndi momwe ntchito yomanga zipatala zikuyendera nduna moyo akhumbize kandodo chiponda ati ndi okhutira ndipo alonjeza anthu okhala m'madera ozungulira zipatalazi kuti ziyamba kugwira ntchito pa 1 Novemba chaka chino. Tufuna kuti anthu okhala ntchito ku zipatala zathu nawonso azikhala malo abwino azikhala nyumba zabwino. Iniyo mudziwa kuti malo kwambiri zimativuta kuti anthu okhala ntchito amathawako mukapanga transfer amathawako chifukwa kumakhala kulibe nyumba zabwino. Chifukwa chake ulendo uno motsogozedwa ndi president akunena kuti tikamanga chipatala tizimanganso nyumba zabwino nyumba zamakono. Zipatala zing'ono-zing'ono zakambali kuneno ndi lomola kuthyolo ndi zina zomwe zikulandira thandizo lochokera ku Global Fund. Ndipo Dr. Doreen Sanje ndi nthumwi ya bungweli kuno ku Malawi ndipo iwo atinso ndi okhutira ndi momwe ntchito yomanga zipatalazi ikuyendera. Pano pa zipatala zomwe zikumangidwa ndi 25. Zipatala zimene zizi kumapito kwake komaliza kuti zimalizidwe monga ngati ulendo uno taona kuti anduna ayendera zipatala ziwiri china chicha kuneno ndi kuno. Zipatala zimene zizi zilizonera kuti pomafika pa 1 zikhala kuti zayambidwa. Nawo mafumu ndi okondwa monga momwe akufotokozera senior chief ndalama amboma la Thyolo. Atipitira kuno chikopatali kwambiri chimene mwinanso maziko kwathu amene anamwalira kuno akana hakuti amakwa kumanda atazuka kufika kuno kuona nyumba zimenezi kuona chipatala chimenechi akana kata kumbu kwambiri akanambanso kumayoko koma kuti ziko la Sinthani kumizi kuja kwa Sinthani
zipatala zing'onozi zikumakhala ndi malo operekera thandizo la chipatala komanso nyumba zamakono ziwiri zokhalamo ogwira ntchito mu zipatalazi. tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Mayiwa omwe ndi Gertrude Mvalo wa zaka 61 akhala akumukhomera mnyumba mwana wawo nthawi zonse pomwe apita kunja kukasaka maganyu kuti apeze kudya ndi zofunika zina za mwana wawo. Amvalo omwe akachita ganyu apeza ndalama zapakati pa 1,000 ndi 30,000 pa nyumba, ndipo ndalamazi amagula chakudya pomwe amasungaponso 10,000 kwacha yomwe amalipirira nyumba. Komano Times itaulutsa nkhani anthu ofuna kwabwino anabwera poyera kuyamba kuthandiza ndi ndalama, chakudya komanso katundu osiyanasiyana kwa mayiwa ndi cholinga kuti asamachoke pa nyumba pawo. Mmodzi mwa anthu omwe anapereka thandizoli komano anakana kutchedwa dzina anene kuti iyeyo anali wokhudzidwa ndi mmene wezi amazunzikira. Ine ndine wokondwa kwambiri mmene mwanthanzira apa, ndalama iyi ndikapereka ku nyumba, chakudya apa sopano nasiya ku chapa nizilera kuti kumsekera sopano natani ndasiya. Amvalo kenaka anapereka thandizo yoti ayambe bizinesi yoti azichitira pa nyumba pawo pompo ngati kugulitsa ufa, nyemba, mafuta ophikira, sopo komanso katundu wina amene ndofunika kudera kwawoko. Mmodzi mwa anthu akudera ali Ahanix Mayi anati apeza malo kuti amangepo nyumba ya mayiwa komano eni malowa akufuna ndalama zokwana 1 miliyoni kwacha. Iwo anena kuti anthu ena akufuna kwabwino akuti atha kupereka ndalama yokwana 400,000 kwacha ndipo akusaka ndalama zina zoti zikwaniritse kugula malowa. chifukwa cha pafupi ayi chinthu chapatali kwambiri ndipo tutotalo inu ya Times kubwera kwanu mmene munayambira poyamba mpaka nalo lino yayi mulungu akudaliseni pamene tachokapo mulungu abwezerezepo. Akuluakulu ena kuchokera ku Malawi Council for Disability Affairs komanso kuchokera ku nduna wa za gender komanso kuchokera ku nduna ona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa mayi ndi abambo ndi chisamaliro cha anthu anakayendera banjali ataona nkhani yomwe tinaulutsa. Iwo kenaka akuti alemba malipoti omwe atumizidwa kwa akuluakulu kuti aone mmene angathandizire. Mkulu wa polisi kulimbia Edwin Mkhambo watsindika zakufunika kothandiza ndi kusamalira anthu achikulire mdziko muno. Iyo ayankhula izi mmodzi mwa mboma kuchigumula mu mzinda wa Blantyre pomwe apolisi amapereka thandizo la katundu osiyanasiyana kwa anthu achikulire. Gift Sitima ali ndi zambiri mripoti limene wawerenga ndi Sambanda Junior. Nthawi zambiri apolisi amadziwika ndi ntchito yomanga anthu omwe aphwanya lamulo, koma apolisi akulimbi anapeza nthawi ndi kukhamukira kwa achemboma osati kukamanga anthu koma kukapereka mituka kwa anthu achikulire. Amkhambo anati iyi ndi mbali imodzi yotumikira anthu. Nkhani ya polisi ndi yotumikira anthu. Kutumikirako kumakhala magawo osiyanasiyana ngati apolisi mmatidziwa tili ndi ntchito yogwira anthu okuba komanso tili ndi ntchito yongosungitsa chitetezo njeno komano palinso utumiki umene tikanena kuapatsako anthu ngati amene wa ovutika okalamba chimene akusowa makamaka tinapanga kuti tinaona kuti ndi nthawi imene zilili panopo ikuonera kuti chakudya ndi chovutirako tinapezerako kachakudya pang'ono kuti mwina titha kuagawira kuti mwina lero ndi mawa atha kupeza kachakudya komanso tinagulirako tikachitenje. Apo Jackson Kachisa omwe ndi mfumu chemboma ati katunduyu wafika mu nthawi yake pamene anthu ochuluka akuvutika ndi njala. Iwo anati alimbikitsa ubale wa anthu amderali ndi apolisi. Mukuziwa poyamba zona kuti apolisi akabwera kumudzi amakhala ngati anthu adani, koma leroli pakuonesa kuti apolisi ndi anthu amene tikukhala limodzi ngati abale. Chisanzo chachikulu chimene chaoneka masanano kunena kuti atakhala ku ofisi kwawo ndikukhala ndikusonkha payoka pang'ono kunena kuti adzathandiza anthu kumuzi kuno. Chimene chifeyo sitikungochitenga mwapepo kaya. Tikuthokoza kwambiri kuti timu amene achitawo kuchithandizo chimene apereka kwa anthu akuluakulu komanso ife tonse kumuzi kuno tikuchiyamikira kwambiri. Mayi Rafael ndi mmodzi wa anthu omwe alandira thandizoli. Chimwemwe changa ndichozaza saya kwambiri chimene sindinachiyembekezere kuti siku la lero zingachitike zimenezi. Ndipo chimene chindi chinthu cha mtengo wapatali ndithu apolisi amenewa atichitira zinthu zoti sindinaziyambe pa moyo wathu ndipo kunoko sizinayambe zachitika
koma lero taona chinthu choziziswa polandira zimenezi. Ufa ndiwo shuga, mchere, nsalu ndi katundu wina ndi zimene zaperekedwa ndi apolisiwa atasonkha limodzi. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane naye nsomeri yake. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Patricia Kaliati wagona mchitokosi cha polisi ku Lilongwe. Msungwana wa ulumali walandira thandizo Times itabweretsa poyera nkhani yake yomvetsa chisoni. Mu nkhani zina bungwe la Malawi Human Rights Commission lapeza kuti ndende zikupitirira kukumana ndi mavuto ochuluka. Mnali ndine Yankho Sonda.